Pulong no sarikaka pingan. Anini a rumial. O bitaongan no mita to tapang a rumial. Talazua caay ka filu a masa opo kita a midihay. Nikaw rira, mga ay kita pakai ni nipakirasan no kiukay a sa pilihay a kami. Atunini a nisangaan no kiukay a eka. Amalatsay ku falujot no mita amitaong to tapang a kawas. Tatuyan ko fangzay zutal ato sa pahamak a rahyo. Ami patala to falujot. Mami sa tapang to ko lehai no mita. 各位姐妹弟兄平安。今天是主日，是敬拜上帝的日子。虽然因为疫情的缘故，我们无法一起聚会礼拜，但我们可以按着教会所制作的主日家庭礼拜资料，以及所拍摄的主日礼拜影片，同心合一来敬拜上帝。请预备好圣经以及赞美诗歌，礼拜准备开始。Pulong no sarikaka pingan. Anini a rumial. O bitaongan no mita to tapang a rumial. Talazua caay ka filu a masa opo kita a midihay. Nikaw rira, mga ay kita pakai ni nipakirasan no kiukay a sa pilihay a kami. Atunini a nisangaan no kiukay a eka. Amalatsay ku falujot no mita amitaong to tapang a kawas. Tatuyan ko fangzay zutal ato sa pahamak a rahyo. Ami patala to falujot. Mami sa tapang to ko lehai no mita. 各位姐妹弟兄平安。今天是主日，是敬拜上帝的日子。虽然因为疫情的缘故，我们无法一起聚会礼拜，但我们可以按着教会所制作的主日家庭礼拜资料，以及所拍摄的主日礼拜影片，同心合一来敬拜上帝。请预备好圣经以及赞美诗歌，礼拜准备开始。Pulong no sarikaka pingan. Anini a rumial. O bitaongan no mita to tapang a rumial. Talazua caay ka filu a masa opo kita a midihay. Nikaw rira, mga ay kita pakai ni nipakirasan no kiukay a sa pilihay a kami. Atunini a nisangaan no kiukay a eka. Amalatsay ku falujot no mita amitaong to tapang a kawas. Tatuyan ko fangzay zutal ato sa pahamak a rahyo. Ami patala to falujot. Mami sa tapang to ko lehai no mita。 各位姐妹弟兄平安。今天是主日，是敬拜上帝的日子。虽然因为疫情的缘故，我们无法一起聚会礼拜，但我们可以按着教会所制作的主日家庭礼拜资料，以及所拍摄的主日礼拜影片，同心合一来敬拜上帝。请预备好圣经以及赞美诗歌，礼拜准备开始。Pulong no sarikaka pingan. Wisata pangko lehai numita sinanutan ita ku falujot mi mokto kita.
Malah cai kita lumatiu sapahamek latiu semuut iraku 5 semuut iraku 5 pakai ni ice no kawas. Pakai ni ice no kawas awa aiku cai kafilu akakacihinapes ku falo co amitalies mafilu aiku kawas ku kalut lemak tadi ezen ulahku celai akawas tadi ezen ulahku celai akawas pakai ni jenuh kawas awaiku cai kafidu akakai itakuan tamapa ijen aku kisu mafilu ainu kawas ku kalut lemak tadi ejen ulahku celai akawas tadi ejen ulahku celai akawas pakai ni jenuh kawas awaiku cai kafidu akakali yang kiso orongen kojo jika iso mafilu ainu kawas ku kalut lemak bacakaten patu ayah celai akawas bacakaten patu ayah celai akawas mitolon kita wamaniam i kekerayan dalam ikan sya kami anini rumiat galatsai nuniam i kaayau numiso ami pacakat tu taong. Omaaw misi ayaw kami tu nini katalawan lifong. Mararaw ko faruso no finaulan. Matalaw kami misi ayaw to hatinya aslemak i. Leng pakani tisonan usaka ciri hatai no faruso nuniam. Saka omaaw yo latsai ko faruso nuniam ami pacakat tu taong i. Nanay ucur numiso fangca atingo ami kapot to sa opo nuniam to rehay nuniam. Tadi naluma no sini atak numiso i pakatin ako kami to sa dipot numiso sa kaciri hatayaw no falucan niam. Patururan niam i kapan numiso to nakakarimlaan at tatukian. Nanay mamakarit atsa numiso ko rehay nuniam. Mikan siya kami pakaningangan nutapang ci Yes Kristo mitolon. Amen. Malatsay kita mi sa osi rusano kawas itini fang cai cural o sa osi en numita itini ulit tusapulo siwa at sefang sakamutep tangasa cai safao tusiet. 我们一起读一段经文，在诗篇第29篇第10节到第11节。我弗列努放在主拉
itini i katerangai kataterekan siwa suot ila keenam anu falohai sesyo itini i cai patek falu pulot anu mafrih to nomita sa osian numako suasa itini i fangzarai curat umakuanai no tapang ko tataangai cerdas umilaocai ko tapang malahongti miliput pafrian no tapang to saka ciicel ko finaulan ningda pafrian no tapang to saka rihatlai ko finaulan ningda parlemen liawan ako sanukaping ami saosi 上主管理洪水，他永远作王统治。上主赐力量给他的子民，上主赐平安给他的子民。以上。O lalayapan haratengan nomita patusukan anini rumi arli. O tapang no porong no finaulan. O tapang no porong no finaulan. Una ni sa osian nomita suanu fangzai zural anini rumi arli. Unitirita ni tafiti hongti oris kunini ami pahmek to tabang kawas。我们今天所读的经文是大卫王所写的一首诗歌，来颂赞上帝。他说：“我红地努伊赛亚当绕吉达菲蒂，你个萨利嘎嘎马布隆马法纳金的，在古纳努一寸零的，马拉萨嘎方扎古乌瑞努菲nau兰，在古纳努一寸零的，马拉萨嘎丹勒德吉一寸古吉达吉。” O talamana demak mukawas kunini o sini ada o mikumi nu tapang to finauran ningla kunini saan ku pakas orin ni Davidi。虽然大卫王身为以色列的君王，但是他心里明白，不是出自于他的能力，也不是出自于他的智慧，让以色列能够国泰民安，这乃是上帝的恩典跟大能。Saka misanga cingda tunini rahayu ami pahmek。对你个大他妈安努大棒kawas，所以他做了这一首诗歌来颂赞上主的伟大。萨利嘎嘎马布隆，他做杜尼尼巴皮纳皮纳礼拜，把kan ini kata taang no lifungi，在刚刚爱kita amasa opo amita ong tu kawas amidihai，你个nanai tu rumiat tu tataya，maradit kita misafalujo。miharateng tu suan kawas. Honi pasara itapang mi dolon. Tamatia ufalujo ni tafiti ku falujo nomita. Pakasolin usaliput ubigerit ubilama no kawas ititanan. 虽然这几周因为疫情的关系，教会的实体的聚会礼拜暂停，但期望我们能够常常思想上帝的话。希望我们能够时常向上帝祈祷，让我们像大卫王一样，确信上帝的带领跟保守。Bahkan itu na suanu fangzai cutlal sakat sai hara tengen nomita sari kakak. Matu suai ini fangzai cutlal umikuanai ku kawas to porong kan。圣经告诉我们，上帝统治万有。Suai sai ini sakamutep tusian. Umakuanai nu tapang ku tataangai atselas。umitlaocai ku tapang amalahongti mitlipot saan ku tilit itini fangzai cutlal。圣经的第10节这样说：上主管理洪水，他永远作王统治。Bakani itini i tatamaanay ichenu tapang kawas。haru utataangay atselas itini i sakuan ningda sa itu kafiru amikariang to ihkalay tamlaw。Sungilaan nu kawas ku pilipot to porong nu finaulan saan ku tilit itini ifang zarai cutlal。这一段经文告诉我们，因着上帝的大能，他的统治，就连洪水也无法去伤害上主的百姓。上主看顾他的子民一切的生活。萨利嘎嘎马布隆，当阿萨安尼尼，mangata tusa to amihzaan。Malalov ipurong nakal kunini katalawan alifong。到今天，差不多疫情笼罩全世界有2年的时间。Malalov kunika raw，kunika talaw falujo no finaulan itini Taiwan anini。Nahani maaraw no mita itini singpong，to rumiami
matungar ko matlengaay at si atataay at tamsaw. Matiao tselas, tatangay at tselas, mikari angay to urip no tamsaw kunini alifong. 在疫情期间，甚至最近，台湾社会因为每一天染疫的人数不断的增加，每一个人都人心惶惶，好像大洪水一样，在冲击我们的生活，造成我们生命的伤害。你告诉他，把该你都拿算了放在了阿出拉，马pinang no mita，anu masamaan ko ni ka faris no hikari，在ka faris ko sakwan no kawas，mitlipo to finaulan ni da。但圣经告诉我们，无论世界如何变化，上帝仍然掌权，看顾他的百姓。tahun ini sarikaka mapulong o matumusay ko sini ata mikumi atay ay suanu kawas ulah suanu kawas kunini ami paicet iditanan。而这一段话也是上帝对我们所说的一种充满恩典、充满怜悯、充满慈爱的话。Saka itini sakatusa o haratengan no mita sarikaka mi paicet mi pari hatay ko kawas to finaulan nila。所以接下来我要跟大家分享的是，在圣经里面告诉我们，上帝赐力量，也赐平安给他的百姓。Matu uswal idini zai safaw atusiet. Pafrian nutapang to sakachi icer ko finaulan ningda. Pafrian nutapang to sakari hatai ko finaulan ningda apalemer saan。如同在第11节这样告诉我们，上主赐力量给他的子民，上主赐平安给他的子民。Matia o hongti ku tapang akawas, ami kuan to purung nahkat, ami lipo to finaulan。大卫说：“上主如同君王统治世界，看顾百姓的生活。”他说：“在你在沙发阿杜线，把该你以比lipo no tapang akawas i，把一切的宁拉ku finaulan宁拉，把你哈来人宁拉to urip no purung no finaulan。上主如同君王统治世界，看顾百姓的生活，在第11节这样告诉我们：因着上主的看顾跟保守，上主赐力量、赐平安给他的子民。萨利嘎嘎，乌在卡菲罗努一切努担照，阿米特纳图尼尼阿tata angay katalawan lifong yo saan matulad ko falucho no mitai pakani pitia tu kawas。Usaka ciri hatai ku falucuan nomita, usaka kimar ku falucuan nomita, usaka tanegtek ku falucuan nomita amisi ayau tu nini akatalawan aslemak sarikaka。当我们认为我们对于这个疫情感到无能为力的时候，信仰能够帮助我们得到从主而来的平安，也让我们再次有坚定的信心，也让我们变得再次的勇敢。Ilai kuswal itini ifang在jural marari mi pahamek citafiti tu tabang kawas。圣经记载，大卫时时敬畏上帝，敬拜上帝，颂赞上帝。Unini utolong talulong kuniga kakafit ni tafiti amisikat itabang kawas。Usakat sao kararima piti ernida。而这一段经文的记载也表示，大卫跟上帝有非常亲密的关系，让他的信仰不至于软弱。Tatikulan numita ami harateng upiti numita turumi ami atau uslemak no kiukai numita anini。而我们回想我们自己日常的信仰生活，我们也想想现在教会的情况。大家嘛bahan ko lehai numita。在ka filo ko porong no sarikaka masaopo amitaong tu kawas。你告你啦sarikaka maporong halu ufalu cuan numita mga ay ang pahanhan在tu piharateng tu suanu kawas，在tu pitolon，在tu pilehai，在tu piharateng tu sini aranu kawas，在tu pisafaru cuan tu pitier singko sana aslemak cuan kasaan ku lemak numita sarikaka。虽然教会的礼拜目前是暂停的，但并不代表我们也要停止去思想上帝的话，停止祷告，或者是不再去思想如何兼顾自己的信仰生活。Tahalaos ko sakwan no kawas, talamaan ko ulah ningda amitlipo to finauran ningda。
Saka nanai memahaan ku falu co nomita,在个法律你下一阵阿米第二都卡瓦斯。圣经告诉我们，上主统治掌权，他掌管万有，他对他的子民有不变的爱。上帝时时看顾他的百姓，所以期盼我们也有这样对上帝如此坚定的信心。Ta pakatina ko kita, tuya nai kakarayanai ani pafrian nu kawas ari harai. Ta pakatina ko kita tu bi baizun nu kawas itana. 让我们能够亲身经历从主而来那属天的平安，亲身经历上主所赐的力量。Nanai mapalamet nu kawas kita, nanai matumes udi harai, matumes ko Israel, matumes ko sini ata ulah nu kawas itini purung nakal, itini i Taiwan apala。愿上帝的慈爱、平安充满在台湾这块土地上。愿主施恩祝福大家。Mi tolong kita. Omaniam i kakarayan. Ta jua zai ka nga ai a latsai kami ai taini ka ayau no miso ami pacakat tu taong. Nikau rira nanai unini asuanu fang zai jutal. Tolong ubi paicen no miso itamianan. Turumi ar tu rataya. Ni harateng tu sifana no miso. Amatia cita fitian. Ama ulah apa hamak itisuanan. Usakata lulong nika kakafit nunyam itisuanan. Nanay mapalamat no miso kupulong no sa dikaka. Nilaruma no sini ata no miso. Pakatinaku kami, pakalayat kami to dihatay no miso. Mikansya kami, pakaningangan utapang si Yesus Kristo ami tolon. Amen. Luto o pi sasitolon numita masasitama. Sakat sai utatolonan numita sa dikaka. Turunan numita o pitier no tireng. Pakani tunani asipan numita aswan ufang jatutal unilayapan numita akimati. Turunan numita nanay diawan no kawas ami pataneteg o singko numita. Rumah satu turunan numita ko paru luma numita umisya kaya asa dikaka. Cai kateng kita aja harus sangra itini i rumah apala ko aro ami syakai micural i. Cai ka nga ay amasatak misara karakat. Cai ka nga ay sangra minukay itini inyaro no tireng. Nanay pakani pitolo numita tamaan no kawas sangra. Liputan no kawas o paru rumah numita urip nang rato rumiami ar. Amatumes ko di hatay no kawas. Sa kapurong kita mitolon kita. Omaniam ikakarayan tadamikan siya kami. Anini arumi ar. Pakainin numiso itini nisangaan ni Taviti aratlio ami paitsel to falutsot nanyam. Soring omaaw. Kami utam tao hananay. Nisi ayaw tumaan a katalawan at lemak, karawrawan at lemak. Nisi ayaw tu pares at tururay i tarariko to ko falutsot nanyam rarima to pitier. Mangarap anini bahan-hanay ko sa opo lehay no kiukay. Matalaw kami ararima matulad ko singko nanyam. Omaaw midiaw kami tani kaayaw no miso. Pakani bisa ausi nunyam to ya sa pedehay a kami. Pakani to binengneng nunyam to nini a nisangaan no kiukay a eka. Usakarat sayaw ko falutsot nunyam upolong no sari kaka ami pasaka to taong ikayaw no miso. Omaaw mirongos asa kami. Nanay pakani to nikalat say nunyam ami taong itiswanan i. Pataneteken no miso ko falutsot nunyam. Sa faluhan no miso ko pitier nunyam. Tai lalu manu sini ata no miso i. Sa itu katalaw kami amatumas ko di hatay no miso. Omaaw itoron sa kami to paru luluma nunyam. Alumanay asari kaka misyakayay tsangla. Iruma apala tsangla ko aro. Anini misyayaw to katalawan adifong i. Tsaka nga ay amisaraka-raka tsangla. Lada matuor ko falutsot nang ra. Lada matalaw tsangla. Maraw-raw tsangla amisyayaw to nini atlemak. Omaaw paturutan yam i kapan no miso. Nanay, tiputan no miso ko parururuma nunyam umisyakayay asari kaka. Ta itini i luma no tireng tsangla i pagkapirayap to rihatay no miso. Mikansya kami wama. Sa katusa utaturunan no mita asari kaka. Turunan no mita upurong no finalan itini Taiwan.
kita o Taiwan misi ayaw to hati ni ay katalawan di fong i. Nanay liputan no kawas kita. Nanay tini i katalawan di fong i. O sini ada no kawas sakari hatay no faluco no purong no finaulan. Patururan no mita ichiwamaan sa kapurong kita mitolon. Wamaniam i kakarayan. Patsakatan nunyam itisonan o kitakit nunyam o Taiwan. Anini misi ayaway kami ito na katalawan di fong. Minunun kami tiripi o simpong. Matungar o si atataay at tamlaw to rumiami Ano itiniaro ay, ano itinito kaya matalaw kami, masarap o sakat sa awa sa sitla. Saka wamaaw patururan niyam kapan numiso. Yung misi ayaw kami tunini alifong, matu away ko itsenun niyam, matarang sa saan kami nanay kiso ko mi patanutukay ko falutso nun niyam. Sa ikateng, mafana kami ang pinaon to tireng, mga love, upasay ni itisonan ko falutso nun niyam amitaong amitier. Nanay wamaaw, utsoyoh numiso amitahpo, amikuras, to urip nun niyam. Sakat sa aw kakariang udifong itamyanan. Nanay wamaaw, yo porong no finaulan no Taiwan misi ayaw to hati ni ay katalawan alifong Mafana kami apa sa siyo farutso amitier itiswanan. Ta soolin wama. Makuratsan numiso. Tonini apala. Ta matumes po atil numiso. Pakani ito pitier niyam tiswanan amatumes ko diharay. Matumes ko ulah. Matumes ko itzel. Akimel ko farutso nunyam. Amisi ayaw to hati ni ay katalawan at lumak. Pakasolin to salipot numiso. Ikan siya kami wama. Nanay o lungos o tolon nunyam. Malayap numiso, matengir numiso. Tama palalan numiso ko lungos nunyam amalahci. Ikan siya kami wama. Pakani tatamanay ngangan nutapang ci Yes Kristo mitolon. Amin. Duduk mi pasakat kita tu kingking mi patu ayak. Lumateo kita to sapahmeng alateo tini siwa pulo iraku zai. 我们一起奉献，我们唱诗歌91首。感谢恩基耶斯，欧玛欧拉开，感谢恩基耶斯，欧西拉伊代，马路萨基。Kono kawas ahlafong emakanomako tapang Yes kansya en Yes oma ulakai kansya en Yes usita itai malu sakit akuanan ono kawas ahlafong emakanomako tapang Yes. Malatsay kita amilayap to sa pakalumer no tapang. Nanay mararit ada tamuanan ko sa pakalumer no tapang ci Yes Kristo. Atu taramanay ulah no wama akawas. Atu nipikapot no fangcay atingu itamona amamin. Anini
tay lai laot. Amen. Ni mokto kita. Lulu o hokok no kiukai. Bakanin katataang no difong pahanhan ko sa opo no kiukai at lehay. Nanay kita o sarikaka o luman no paitemag mga ay pakani itini ni pakilatan no kiukai sa pedehay kami anu sa unini eka malatsay kita ami taong to tapang. Sa katanutek no PTR no mita sa kimmer ko falucon no mita mi si ayaw to nini katalawan na difong. Rumah satu o king no paitemeng aluma atau sarikakai mga ay patay ni kiukai ang pavri ci amunan no kanci no kiukai jingla to kacaci torong amilu simer to king no mita. Taini aca ko lehay no mita nanay mapakademer lukawas kita oporong no sarikaka. Nanay marari kita mitolon, amit lama to palo rumah no mita atau kita kit no mita o Taiwan. Puro no finaulan pakatina ko to dihatlay no kawas. Taini aca ko lehay no mita. Pingan